얼마 하이 자야 쪽이야 통으로 클라이 동만이 저러고 개부 거룩사 버르니 누khwngo 어저라 못다 이렇게 봐서 간가이 뭐노 가이터리냐 가고 이스로 보고 봐는 나이 따모 칼자리 나이 무사부터 누khwngo 바이케 나락타이 하단 딱들 목성 너로 해르야 돼 너로 그 사바는 먹고는 먹을 거게 내가 먹고 있는 거 있으니 무슨 kamu nona rakyat berkhidmat hamda kita mungkin kai. Ini video ni screen number ni account number ini nai. Hai tini, atulis korom chora constituency ni bisingono khobjak, chiching chora bisi barendra ruwaja kamini khoroksa chakara ekhano Sakhamya Thongoro Khlai tongjak nukhung chukjaya khainon nainani hinai tabuk jong khanai mangkha bini logisong khokti khlai phainai themani khajam ta khoktai bukhokjong sanani mungsa kok rei tamo mole ganao thangai nainani moto khomotasi Lailiya Asukano bahai tam hone sanani belhaikeno bahai kogoi boro ngi tongkha pura asta busar gnangai khamoi wana ma sincha khlai tongja khaklai Thongoro abunu no sengkok ma thumnai rok salburum no chini dopho chini bosongo Thongoro Khlai tongjanai rok no khanangai sing sapsugya hampano lukurok khaganang maiganang lukurok no phunogoi isasik dabongni chubasung no hnai sing abuno phailajak borok sing no kokma rok mane sapta kaisa haing kha joramaya ni bagi phemya Haji teruk Khlai onok ni nukhung yakhaba bini logisong mamini khukri sing khanai halainai busuk mas jora romoi oba hake Thongoro Khlai jakhang yakhaba bahake salaja haji angmang pliti sanai takungno koinai buskango teruk phanyan bagi acha mami tabuk je Thongoro Khlai jak nintam Khlai anu basai japile mami tamo bobteng khakisa sagara de je kam khai phai khola basa phai bani kala bani baisai yathi boya bego boya khai abano bono hospital tela kham bono hospital kholai am basa kholai hospital tela goi jibi tela ne jaga rang kare jibi tela boya je kalai tong de baisai sogoi pe ja khapele bisi busaka khamami o bhai sar basro kai tong kha sar ma thoka kha abune sakang bo Sakhamya go talang da khamami am basa kholai jora si telanga maya rang kare Amaro Khlai salai jama minoro age ke bo kam khai sara ja pele bor no wa tare sara jago pala tare pala si sara jago pala rok tar tare phal ja pele bhang tan tane phal ja pele Nukhwngo ajinai tabu kari khamami haisena karo hangka mami tabu nongni nokni samung Khlai nokno naraknai se nini garden ek nokni nok phanghnganai se Thongoro Khlai jangka mami noro tamu khai salai ja tabu Tabu dia bokale bani joro dekhe para de borok so sajaro ki mairong sene ki setam ka roro chare ton japle Nukhwngo busara phara busaka mami basa pat joro kago nang mami abo hai mani yagolo chini o amtani atulis korom thrane thangnai thainai neta MLA hinjangnai rokbai kokda salai ka mami basalaya ko kaisa bai mami tini chini o manghlini bukhate Khlai o amtani lik Khlai ya khaba neta MLA MDC nai rokno ai o hastini tipra hastini chini khaganang maya ganang lukurno tamo kok nang katana musu anglai ani sala no sala mete sala no je khaga mai roda nai rona an ke ba so sajo de manana he nai ja philang lai ano ani sala no sala mete sala ne baga ne mu pata pukori ja ma pukori ja bha pukori ja an je sala gai sa bai ja asa gai tong ka ani sala je kalai kha gai an ta ko ha mete sala ne ko no nukhwngya salbe horbe nai mo ko mte sokori je nai sa to wa sala ke sono am basana bang bai ki he ja nai bai ke palo je nai ja bo
Salah bahasa maya salah thai thaga ang baki tonggan ai no bu kare hu kare ani kono sana bu kare nang bu kare mami kha ganang maya ganang lukurok norok no hamjage khairogoi chuba chu khaina hingka bahkir nai mami account number da tong ne deng ali ekol ai tongo bin ekol ke bolo gongjal hingka norong nei ni account no o video ni screen no ri khangkai je kha ganang maya ganang khairogoi chuba na mu chungnai ro hingka subai mano hasible na mami khagamai cha khaibo ar chalo sala beti sanani khagoi cha khaibo ang doctor doctor khaibo mai janai phele o Sakhamya ni mungkhai mami sobindoro ni khe mami ani khe mukta mala o para ni mungkhai tam hinja sa mami barindro I bo bolo bai khobra mami barindoro no khobja kole mono bolok bai khobra na mono bolok Khlai khana khajani takuktai bukuk chong sing oro belai khano khakamnani kok thai khlai mangkha 4 mas hai Thongoro klaijak Nukhwngni nokno naikolai busa khorok ba tongo hne sing kokma khlai mangkha bini logi sing khukte khlai belai khano wan awoi kamhang sawoi Nukhwngni lukurok wan alaijak ni parani thangnai phainai neta ya khaba oamtani MLA MDC hinjanai rok baibo nai phejaya khong ya khaba bunyo kokma ro hojak takthano khoroksa phano nainen sokpaijaya kho sabe khairikha onokni bini logisong hajan ta huk song norok tongmungno chini bosang chini dophano khairogoi hamjagai chuba chu khlainani kangkai norok klaimano borni account number rinai atai kogono tongo yak kuar bai kha kthar bai lukorongno hamjagai chubanai rokno kaitor hamai rinai obo haikeno tini o chijing chora bisi barendro roja kami tongnai khoroksa sakra oimo hai chaya chugya Thongoro klai tongmani jorobo kebu khoroksa boroni Nukhwngo o jora mutai haike basa khangkai bono kaitori ya khaba ishwar bhagavan nai hinai bihi khai khairikha wanoi Thongoro klaijak tam khaisar nai busa buti on Nukhwngo bahaike naraktai hajan takte buksong norok khairya de norok te sapano mokol mukti kogya da mo khainu goisini bosungo tomungno norok kebu khairogoi hamjagoi tongo gangkai in video ni screen no borni account number rinai norok je mansak khairogoi chubadadi norok ni hamjakma norok ni khairokma abo magana thangala saka naikhlai tongnai kaito norok no nungnai abono samusumo kebono sejanane kebono hamya hinania kha ganang maya ganang lukurok norok jesa samung pano khlaidi norok jesa wa pana enga tongdi norok khairok jadi kebono kutuknani MLA neta montri no ang kutuknani khamia tini o chini bosongni khoroksa sakarani thinang bini langmano damu thangni nargi mano abono se phungnani bagai angma phaijao norok hinimano salbrum brum no kubugu kokti bile saya suyani man phono go hni tho hni pana manono angnong thaina karsano tanghe ma phai himala bukha tongoi maya sakni dofa sakni bosong sakni jatini bagino tini thapung hatai bakhogoi timate jarang bakhogoi lukurokni thani chuba suda manjano chini bosong batai sada erno tai sada thangna hina obo haikeno ma phaijo norok khairogoi o chini bosongni chakarano je man thanorok chuba chu khlaidi hinai